Yaklaşık 1 milyona yakın bir takipçisi varmış. Ama o işleri bırakıp şu anda Burada ilk kez gördüm ben. 60 or 70% cheaper than this. Görmedik biz. buradan da tekrar baktığımda savaşın ne kadar yıkıcı bir süreç olduğunu bir kez daha canlı canlı görüyoruz. Parkın ismi zaten direkt Ankara Parkı diye geçiyor. Sadece Türk bayrağı var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çiçeği burada. Kore ile Türkiye'nin kardeşliğini gösterilmek için yapılmış bir park. Türkiye'den böyle bir hatıra bırakmışlar. Herkese yeni bir bölümden. Merhabalar. Başta niye başlamadı? Yağ döküldü. Biz menemen yapıyoruz. İlk defa zeytinyağlı menemen yapıyoruz. David ayçiçek yağı kullanmıyormuş. Dün aldık, dedi ki ben zeytinyağı kullanıyorum sadece, keşke almasaydınız dedi. Öyle bir hezeyana uğradık. David de kendi sabah kahvaltısını hazırlıyor. İkimiz böyle karışık ortaya bir menü çıkacak. You wanna say hi, David? Hi! You focusing your job too much. Yeah. Normalde kendisi de YouTuber. Eskiden yapıyormuş. Aynen, eskiden. Yaklaşık 1 milyona yakın bir takipçisi varmış. Ama o işleri bırakıp şu anda dropshipping üzerine biraz daha odaklanıp öyle bir kariyer değişimi yaşamış. Bayağı dolu dolu bir geçmişi var. Konuştuk, son birkaç gündür sağ olsun bizi misafir ediyor. Neler yapmış? 4 yıl dünyayı gezmiş. Ardından bu 4 yılın öncesinde kendi sebze dükkanı varmış. Marketi varmış veya artık ne derseniz. Onu satıp sonrasında o parayla 4 yıl boyunca gezmiş. O süre zarfında işte YouTube'a falan odaklanmış. Ondan sonracığıma şimdi de her şeyi bırakıp dropshipping üzerine odaklanıp son birkaç aydır da dropshipping'e bakıyorum dedi. Böyle bayağı düzenli, rutin ama bir o kadar da sağlıklı bir hayatı var. Tuz, baharat tarzı şeyler de kullanmıyor. Bizim için fazla. Bu sefer biz de yemeklerimizi ona göre bazen değiştirdiğimiz için yeni yemekler deniyoruz biz de David'le birlikte. Türk yemeklerinin farklı Sağlıklı versiyonları. tariflerini aynen. deniyoruz, evet. By the way, David, we put eggs on it. Eggs? Eggs, yeah. Just problem. let you know. Yeah. Okay. Because you also prepare eggs too. Are you guys eating this? Yes. Alright. Then I need more. Thank you so much. It was salmon, right? Salmon, yeah. Ne oldu? Somon- Dün ton balığı diyordu Ali. Karıştırıyorum ben sürekli ya. Burada bir de biz bu kültüre alıştık. Pişirmeden çiğ somon yiyorlar. Tuna falan da, yani ton balığı falan da yiyorlar da ton Bu daha balığı daha lezzetli. zormuş. Çok taze olması gerekiyormuş. Bu da yine taze ama bunda biraz daha o kadar dikkat etmenize gerek yokmuş. O yüzden tereddüt etmeden yiyebileceğiniz bir şey olduğu için bunu almış David. Her sabah böyle protein olarak tüketiyor. Biz de alıştık ve tadı nasıl? Tarif eder misin tadını? Aynı avokado gibi böyle ağzında böyle yağ dağılıyor gibi. Tadı bana şey anımsatıyor. Böyle hani böyle hafif yağlı bir et olur ya. Onu anımsatıyor. Bu senin tarifinden menemen olacak. Vesile çok iri seviyor. Ben hatta rende seviyorum. İri bile sevmiyorum. Ya rendeleyince lezzetli olmuyor. Mesela Tamam kızma, sarımsağı bile, sakin ol. sarımsağı bile doğrayış biçimlerine göre lezzeti farklılaşıyor. Bir Sen şimdi- şef tekniğidir. Evi gezdir hadi. Ev turuna hoş geldiniz. Lavabomuz, akıllı tuvalet ve şu detay. Bu kaçıncı seviye? Yeah, like yes. Bizim kaldığımız oda, yatak odası. Şu an 9. kattayız. Burada bir kurutma makinesi var. Ütülemek için kurutmayı yapıyor mu bilmiyorum ya. Muhtemelen yapıyordur. Hem kurutma ve ütüleme diyebiliyorum ben ama daha önce kullanmadım. Böyle küçük bir oda var. Burada kıyafet dolabı ama içerisi de büyük buranın. O kadar güzel dizayn edilmiş ki. Her şey muhteşem. Burası oturma odası. Aynı zamanda çalışma alanı da burada. Sinema TV. Neyi? Yatak odasını bize verdi ya. Evet. Çok teşekkür ediyoruz ona buradan. Yatak odasını bizim için ayırdı. Çünkü normalde gece de çalıştığı için benim için daha iyi olur burası dedi. Burada da buzluk var ama burayı daha önce açılmamış. O buzluğu ben bilmiyordum böyle. Eşyaların hepsi Samsung, fark ettiyseniz. Çünkü Samsung Kore markası. Kore'de birçok insan bu şekilde
Kendi hani milli ürünlerini tercih ediyor. David sporla ilgilendiği için Ayrı yumurta mı yapacak? kendine ayrı yumurta yapıyor. Biz bir de ayrıyeten menemende kullanacağız. Şey mi? Yiyecek mi bizden? Bizden de yiyecek canım. Günde 15-20 tane yumurta yiyorum diyor. Ha bak bunları da yiyorsun. Şeyi de göstersene Bir kolayı. de burada ilk kez gördüm ben. 4, 5. Zero, Coca-Cola Zero'nun var zaten ama kafeinsiz bu. Hem şekersiz hem kafeinsiz. Aynen. Sanırım sadece Kore'de var dedi. 10 yumurta yeter mi? 10 mu? Kaç yumurta olsun? Söyle hadi kırmadım da. 6 tane falan kıradı yani. 6 bile çok benim için. Ben 2 tane kırardım. Ben var ya çok yumurtalı şuna, seviyorum. Bak şuna 2 tane kırardım ben ya. Ben Suyuna çok batıracaktım. yumurtalı seviyorum. Sen az yumurtalı seviyorsun ama ne yapabilirim? Ali şey seviyor. Domates aromalı yumurta. Menemen değil seninkisi. Bence soğanlı soğansız muhabbeti gibi çok yumurtalı az yumurtalı olarak da ikiye ayrılıyor Türkiye. Siz Aynen. nasıl seviyorsunuz? Ben çok Aynen. yumurtalı seviyorum. Ve bence kesinlikle çok yumurtalı daha Hatta güzel biz oluyor. bazen bak sadece domatesle falan yaptığımız oluyor. O derece. Aşkım bunda mı kestin gerçekten? Neyle? Bunda mı kestin? Evet. Bunda kesiyor. Bu süstü. Allah seni. Arkasıyla kestim. He Aşkım David de ya. şey dedi. Ne dedi? Hiç kullanmadım ben bunu dedi. İlk defa kullandım. Aşkım ya. Bilmiyordum ya. Görmedim onu ya. Üzüldün mü? Tersiyle Evet kestim. üzüldüm tabii. Burayla keseydim bari. Allah'ım ya. Kızıyor hemen her şeye. Ne bileyim ya. Ama belliydi ya. Ben hiç görmedim. Orada onu sen deyince gördüm. Özür dilerim. Sanki David. benim eşyama yapılmış gibi çok sinirlendim. Normalde dekorasyon olur. Burada böyle süstü bu ya. And sorry for that, I didn't notice Yeah. you used this one. No worries, it's okay. I mean, yeah, anyway. Sorry. I bought this for using. It's okay. I didn't recognize it was just like decor. No problem. It's not for deco actually. Vesile mad at me for that. But isn't it like beautiful? Like I bought it in Bali. I try to use it, but it's so pretty. I couldn't use it. Şey diyor, Bali'den aldım diyor. Kullanmaya çalıştım diyor ama çok güzeldi. O yüzden kullanamadım diyor. Bu masanın çok seviyorum şu özelliğini. Yani Türkiye'de de vardır da ben ilk defa burada gördüm. O yüzden çok Ya hoşuma bizde gitti. de var. Sen de iyice gök görmedik diyorsun. Hoppa, öne gitti hepsi. Ben evime orta sehpa alırsam kesinlikle böyle bir orta sehpa alırım. Yani. Yani bizim evde de vardı bunda da. Biz eğilerek yiyorduk önümüze. Ama tabii bu daha kullanışlı ona göre. Onu demek istedi hadi. Aynen. Right, let's eat. Okay. You like it? Yeah. Did you miss YouTube life? Not really. Güzel olmuş bayağı. Ama tuzsuz hiç tadı tuzu yok yani. Bence de. Zeytinyağının etkisi de vardır diye düşünüyorum. Ben sevdim zeytinyağlı. We try first time with olive oil. It's also being Really? tasty, yeah. In Turkey, mostly we are using sunflower oil. This is my favorite. For now, me too. When you go other country, are you miss this taste? Not really. Because before you travel like 4 years. But nowadays, I don't travel like before. For example, if I go to Paris, I don't visit Eiffel Tower. Let's say if I go to Egypt, I don't go to for pyramid. Because of you visited already, or you care another things for now? Yep, sure, other things. Şöyle somonumuzdan alalım. Soyamıza batıralım. Çok iyi. We saw in markets, I mean like 7-Eleven or something like that. Is it same like this? Nope. If I want to take this one, how can I take? You buy a raw, fresh salmon for sushi. There is some part it's hard to chew. So this one is so soft. Acaba somonlar da kendi için ayrılıyor mu? Aynen onu anlattı biraz önceden. Eğer hani bu şekilde yemek istiyorsanız diyor, sushi'lik taze somon almanız gerekiyor diyor. Bazı kısımlar çok sert oluyor, yenilmiyor diyor. Hani mesela gidip Eleven'daki somon alırsanız bu şekilde bir lezzet bulamazsınız diyor. Çiğneyemezsin bile diyor bu şekilde çiğ. And also, if you buy this, like a small amount, that'd be expensive. If you wanna just buy this amount, that'd be like $30. That's why I buy a lot. Yani biz muhtemelen Türkiye'de bu lezzette bulamayacağız. Bu anlama geliyor. Hiç mi bulamayız ya? Çok üzüldüm şu an. And for Korean market price, what do you think? Is it expensive? Korean fruits are probably the most expensive one in the world. Because you don't have too much farmer, right? And also,
like generally like 60 or 70% cheaper than US. Oh, I'm gonna be so full after this. Totally you eat like almost 8 or 9x. Bir daha böyle güzel yemeyecekmişiz gibi hissettim. Balığı mı? Sen Ben de öyle hissettim. gel. I need to You leave have in 10 10 minutes, minutes. right? Şimdi pedal yapmaya gidiyor. Tenis gibi bir şey bu. Aa, Raketi var. Onunla kapalı alanda oynuyorlar. 4 kişi. Evet, bu gördüklerinizin hepsini burada paylaşıyoruz. Böyle Instagram'da da güncel olarak hikayelerle, reelslerle bunları paylaşıyoruz. Eğer Instagram'dan da bizi takip ederseniz daha güncel verileri daha önceden görebilirsiniz. Onun dışında abone olup destek olabilirsiniz. biz tabii bir ki de. ay geriden geliyoruz. Öyle bir durum var. Bunu da böyle bilgisini verdiğimize göre çalışmaya devam edebiliriz. Yemeğimizi afiyetle yedik ve ne yaptık? Ziyarete başladık. 8, 7 ileriyi gösteriyor ama. Gel gel buradan. Öyle bir ilerliyoruz ki. Şuna bak, halılar sermişler resmen önlerimize. Kırmızı halılara layığım. Sen daha iyilerine layıksın. Şu an kafamda Teşekkür 1001 ederim. tane pire uçuşuyor. Bak burada Aa, anıta dair. şu anda biz Seul Ulusal Anıtı'ndayız. Biliyorsunuz burada zamanda büyük bir savaş oldu. Onun tarihini göstermiş burada da. 1950'de başlayıp uzun bir süre devam ediyor. Buradan mı değil mi? Görevli yok mu görevli? Şurada görevli var, sor istersen. We want to go cemetery. How can we go? Can you speak Korean? This one. We go here. Oh, Yeah. here. Where are you from? Turkey. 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 Yeah. How do you do? Everything is fine. This customer, Okay. Abinin gömleğinden tarif etmem peki. you here. Okay. 여기 this 여기에서 여기 다 브릿지. Okay. 브릿지 오케이? Okay. 브릿지 오면 여기 오세요. Okay. Okay. Thank you so much. 6 o'clock cross. Okay. Okay. Hı hı. 오케이. Thank you so much. Have a good day. Kamsahamnida. Çok güzel tarif etmedim abi. Evet. Evet, burada da zaten her şey Burada da gözüküyor. bilgiler yazıyor. Bu bilgiyi de direkt koyalım. Okumak isteyenler ekranı durdurup okuyabilir. Türkçesini yazacağız şimdi. Sonrasında bölüme devam edelim. Bu arada baya bloklar halinde, bunların hepsi muhtemelen bölgelere bölmüşler. Her birinde şehitler yatıyordur diye düşünüyorum. İngilizcesi var mı? İngilizcesi yokmuş maalesef. Bazıları anıt. Bunların bazıları da sembolik anıtmış. İçinde yatan herhangi birisi yokmuş. Buraya 1950'de Türkler asker yolluyor. Yaklaşık 21 bine yakın, hatta 21 binin üstünde Türk askeri geliyor buraya. Ve savaşta vazifelerini yerine getirip Kore'ye yardım ediyorlar. İlk yardım çağrısına Türkiye koşmuş hatta. O yüzden Aynen. Türkleri ayrı bir seviyorlar. Allah inşallah bir daha kimseye böyle bir acı veya deneyim yaşatmaz diye dualarımızı da ediyoruz bir yandan. Cidden çok zorlu bir süreç yani. Sanırım biraz Şu an aklıma burayı yardım- görünce böyle Çanakkale'deki o şehitlikler falan geliyor benim ya. Buradan da tekrar baktığımda savaşın ne kadar yıkıcı bir süreç olduğunu bir kez daha canlı canlı görüyoruz. Burada toplamda bu şekilde 56 tane blok var. Yani bu sadece Kore'nin şehitlerinin olduğu bir bölge. Hem karşı tarafı da düşünürsen çok büyük bir yıkım var ortada yani. Buraya da bak, böyle bir güzel park yapmışlar. Burada her yerde, çayın olduğu yerlerde böyle çayın yanını bu şekilde alanlar yapıp renklendirmişler. Bunu hem merkezlerde de görüyoruz hem de böyle bu tarz şehrin dışında da olsa Bence çok görebiliyoruz. güzel ya. bence de çok güzel ve başarılı. Bugün böyle biraz daha bu savaşla ilgili bölgelere gitmek istiyoruz. Ayla filmi var, biliyorsunuzdur belki. Orada Süleyman'dı değil mi? O hikayede sanırım geçen kişinin evet ismi. ya. Onun da böyle hüzünlü bir hikayesi var, güzel bir hikayesi var. Finalde filmi izlediyseniz böyle bir parkta buluşuyorlardı. Aynen, biz de Aleyla Park'ta O parka buluşacağız. gideceğiz. Parkın ismi zaten direkt Ankara Parkı diye geçiyor. Etrafta cidden kimsenin olmaması çok garip. Buralara mesela nöbetçi kulübeleri koymuşlar ama nöbetçi kulübeleri de boş. Ve burada da şey yazmışlar, sessiz olun ve saygı duyun diye. Biz de yazalım mı? Buraya da böyle bir... Bak orada Türk bayrağı var, şu an gördüm orada. Şimdi oraya gideceğiz ve sadece Türk bayrağı bu tarafa dönük. Aynen. Bence Şuraya gel da- biz de yazalım. Şey yazmışlar, ziyaret tarihi, isim ve ne yazmak istiyorsan fikirlerini. Burada birisi şey demiş, özgürlük bedava değil diye yazmış.
Hep Kore. yabancı aynen. Hep yabancı değil, hep Koreli. Tam koy yabancı. Bize yabancı. İki gezginin defteri yazsaydı. Aa, üzülüyor. Cızırdaması aynen rahatsız edici. Hadi devam edelim. Kore için Türklerin diğer ülkelerden bir tık daha önde olmasının sebebi, savaş durumunda Kore yardım istediğinde ilk giden ülkelerden birisi Türkiye'ydi. O yüzden belki de bu kadar. Bizim için zaten önemli ama onlar için de bu kadar önemli olmasının sebebi budur belki de. Şöyle asıl anıt mezarının merkezini göstereyim size. Sadece Türk bayrağı var. Bu da çok şey değil mi ya? Gurur verici bence. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çiçeği burada. O gerçekmiş. Çiçekler mi? O zaman bunu yeni mi koymuşlar acaba? Burada da anıtın içine girelim bir gel bakalım neler varmış. Bu arada ulusal mezarlık bölgesinde yatan insanlar sadece savaşta şehit düşenler değil, savaş uğrunda ülkenin hani tekrardan özgürlüğünü elde etmesi veya bağımsızlığını kaybetmemesi için ülke için savaşan insanlar, çaba gösteren insanların mezarları da var. Burada da mezar bölgesinde bulunan kişilerin isimleri yazıyor direkt. Tomorrow Turkish diplomats come here? I'm not sure. Okay. I'm not sure, but the flowers means that, I think. It has any Turkish There, grave there, in Busan. Okay. in Busan. No here. Yeah. Thank you so much. O zaman bizim şansımızı oraya Türk bayrağı koymuşlar. Yarın buraya Türk diplomatı gelecekmiş. Ablanın söylediğine göre. O yüzden oraya Türk çelengi koyulmuş. Bizim için de özel bir an oldu. Ya burada resmi olarak ablanın söylediğine göre şey yokmuş. Türklerin mezarı yokmuş. Türklerin mezarı Busan'da varmış. Öyle burayı da bir deneyimlemiş olduk. Göstermelik olarak varmış ama hani resmi olarak Türklerin bulunduğu bir şey yokmuş burada. İnternet Mezar isteyelim mi bölgesi. şu kızdan? Yarın diplomat gelip düşünsene bu sayfa hala açık oluyor. Bu sayfa dediğim şuradaki sayfa. Görecekler bence. Aynen. Şey gibi önceden böyle prim kasmak için yapılmış bir hareketmiş gibi hissettim. Aynen. Bir bakacak orada ne mutlu Türk'üm diye ne yazıyor ve iki gezginin defteri yazıyor falan. Garip ama güzel ya. Hoşuma gitti o derin hikayesinden, geçmişinden kaynaklı. Evet. Şimdi bir de Ankara Parkı'na gidelim bakalım. Bu ulusal mezar bölgesini gezmeyi bitirdik ve Ankara Parkı'na gidiyoruz. Herhangi bir farklı ulustan kimse yokmuş. Sadece Kore vatandaşlarının olduğu bir mezarlık bölgesiymiş. Bunu Türklerin anıtı Busan bölgesinde olan. Birleşmiş Milletler anıtındaymış. Yeah, we know. Aynen. We go and come back. Thank you. Şimdi biz, Ablam ya. abla da bize bilgi veriyor sağ olsun. Karşıya Ünlü bir geçip, yer geçin diye. aynen. Karşıya geçip karşıdan ne yapacağız? Ankara Parkı'na gideceğiz. Burada şöyle bir sıkıntı var. Google Maps asla çalışmıyor. O yüzden Kore'de kullanabileceğiniz bir uygulama var. Onu göstereyim size. Biz de şuradan gitmiştik. Şu şekilde Naver Map diye geçiyor. Buradan girdiğinizde mesela biz şu an gideceğimiz opsiyonu seçtik. Şuradan binin diyor. Neye binecekmişiz? 209.7'ye. 1500 won ücretimiz var. 20 dakikalık bir yolculuğum var diyor. Ona binip sonrasında varıyoruz. Böyle güzel Google Maps ile tamamen aynı prensiplere sahip bir uygulama. Buraya gelirseniz de onu kullanıp bu şekilde yolculuğunuzu rahat bir şekilde yapabilirsiniz burada. 361'e binecekmişiz biz ha. Pardon daha demin numarayı yanlış söyledim. 361 gelmiş. Şuradan bineceğiz şimdi. Benim kartım nerede? Ben bu kartı var ya hiç sevemedim ya. Uzun Ya zamandır şu cebine katsana. biz normalde hep Hong Kong'da veya Japonya'da nakitle ödeme yapıyorduk. Burada karta geçtik. O yüzden sisteme alışamadım hala. 4000 won'a yaklaşık kaç dolar yapıyor? 100 TL falan oluyor 3 ya. dolar aynen. 3 dolara bu kartları aldık. Bu kartlarla biniyoruz. Nakit ya da kart kullanmanız gerekiyor buraya binerken. Burada herhangi bir marketten alabilirsiniz bunu. Bu 7-Eleven tarzı böyle mobil marketler. İyi hiç beklemedik. O da güzel oldu. Hamile yaşlı diyor aşkım ya. Burada herkes çok saygılı o konuda. Hamile ve yaşlıların yerleri genelde boş oluyor. Hamileler pembe, yaşlılar sarı ya da gri renkte oluyor koltukları. Parkımıza geldik. Bu park Kore ile Türkiye'nin kardeşliğini gösterilmek için yapılmış bir park. Ay şuraya bak. 2010'da buralar hiç böyle değildi. Her yer böyle şeydi, normal bir ortamdı. Şu an vesile şeye bakıyor. Süleyman Aylan'ın hikayesi. Bu Kore Savaşı sırasında Süleyman savaş sırasında anne babasını kaybetmiş küçük bir kız buluyor. Bu kız konuşamadığı için de bu kızı
geçici olarak bakmak için evlatlık ediniyor. Yani tam olarak resmi olarak edilmiyor ama sahip çıkıyor, kol kanat geriyor. Savaş sırasında gece buluyor bunu ve kızın yüzü böyle ay gibi parladığı için Ayla ismini veriyor kıza. Bu şekilde manevi babalık yapıyor bir süre. Savaş bittiğinde de Süleyman Türkiye'ye geri dönüyor. Ayla burada kalıyor. 2010 yılında da bu savaşla ilgili dernekler kuruluyor. Bu hikaye çok meşhur olduğu için de Süleyman'la Ayla'yı tekrar buluşturmak istiyorlar. 2010 yılında bu derneklerin yardımıyla birlikte Ayla ile Süleyman tam olarak bu parkta buluşuyor. Gelsene Ve bir. böyle mutlu bir buluşma anına şahitlik ediyor bu park. Aynı zamanda da Kore ile Türkiye'nin dostluğunu sembolize etmek için de bu ismi veriyorlar parka. Ya bir gelir misin? Tam olarak burası. Bak burada ve arkada 2 tane Ha, de bina var. Tam burada buluşmuşlar. Şu Aynen. eskiden bunlar Ha, yokmuş. tam şu arada bir yerde buluşmuşlar. Aynen. Karısıyla falan tanıştırıyor bak Süleyman. Çok duygusal böyle farklı bir hikaye ya. Allah başta da dedim şimdi tekrar diyorum inşallah kimseyi böyle şeylerle sınamaz. Vay Ayla'nın çocuklarıymış o tanıştıkları Evet. da. Vay be. Eşi o da sanırım. Şu gözüküyor değil mi? Şu bina. Önce arkadaki Aynen, bina aynen. şu kalabalık Aa yer. bak bir dakika. Hayır, bak. canım bak, benim. Bak küçük binaya bak şu binaya. Görüyor musun? Şurada. Hmm. Aynen burada buluşmuşlar. Tam olarak Tam burası. olarak burada yani. Hatta şu fıskiyelerin altında buluşmuşlar. Şurada gördüğünüz evde direkt geleneksel Türk evi diye. Şu an sanırım 5'i geçtiği için kapalı. Çünkü ziyaret saati 5'te bitiyor. Ama buraya da yine de Türkiye'den böyle bir hatıra, anı bırakmışlar. Ya Allah'ın gözünü sevdiğimin kulları ya. İnsan bir park ismini yazmaz mı bir yerlere? Türkçe bir şey yazması lazım bence. Traditional Türkiye. 23 Ağustos 1971'de kardeş City Seul ile Ankara arasındaki ilişkiyi göstermek için açılmışlar. Ankara. Bu evi de 28 Ağustos 1992'de inşa etmişler. Ankara Kardeşşehir ilişkileri anma. Anıt heykeli diyor. Ankara ve Seul'ün kardeşliğini de burada gösteriyorlar. Bu bölümde biraz böyle Kore kardeşliğinden finalde ne kadar güzel bir uyum içinde birbirlerine destek olduklarını deneyimlemiş olduk. Öyle bir bölüm oldu. Şimdilik bölüme burada noktayı koyuyoruz. Gelecek bölümde Görüşürüz.